Purtate 'o cash. Eh sì ca, senza offesa simm gente seria e tenimm una parola. O barone dace 'a borsa. Pasca e tu? Eh sì, ah, ci penso che qua pazziamo. Adesso anche a borsa. Senza offesa, guagliù. 'O guida controllo. Sì, che si vede che sono guaglione serio. Ma non mettevo in dubbio. Alleanza fatta, guagliù. Oggi, una botta 'e mazzo mai vista aggio avuto. Aggio riuscito a trovare i guaglioni che ci servono per la distribuzione. Ah no, ma su guaglione fidato. Fidatissimi. A capo ci sta mia nipote, Annarella Cinese, che è tale e quale a me quando ero guaglione. È una figlia sfaccimma mai vista. Ah si è come a buio. Stiamo a cavallo. Che ne pensi, Filippo? Sono d'accordo con te. Portate 'o cash.